Helo, mis Matthias i fan ac yn y fideo yma dwi'n dangos i chi sut i anfon gwaith Prezi mewn i Google Classroom i cael ei farcio. Os dwi ddim yn Google Classroom, wedyn dydych chi ddim yn mynd i cael y marc. Nawr, chi'n gweld mae'r Prezi yma ar agor gyda fi fan hyn. A lan ar y top fan hyn, mae gyda ni 3 tab. Nawr, dwi eisiau chi gwasgu'r tab sydd yn dweud share. Nawr, beth dwi eisiau chi wneud wedyn ydy gwasgu yr un sydd yn dweud view link. Nawr, mae angen i chi ysgrifennu create link fan hyn gyntaf ac wedyn mae angen i chi gwasgu view link. Nawr, dwi wedi gwneud hwnna yn barod a dyma y cysylltiad ar gyfer y gwaith. Okay? So, fi wedi rhannu fe gyda fi, sef MM, ac wedyn mae angen i fi gwasgu copy. Okay? So, fi wedi copio nawr y cysylltiad yna, okay? Y dolen yna. So, beth mae angen i fi gwneud ydy logio mewn i Google Classroom. Ac dwi wedi logio mewn i Google Classroom, a mae rhaid i clicio nawr ar gwaith dosbarth. So, fi'n clic ar y gwaith dosbarth, a wedyn mynd i creu cyflwyniad gyda Prezi, ac wedyn fi'n clicio ar gweld yr aseiniad. Nawr, os i chi'n gweld fan hyn am y tro cyntaf, mae'n gweud ychwanegu neu creu. Nawr, dyna beth dwi eisiau, so fi'n gwasgu ychwanegu neu creu, a wedyn dwi'n dewis dolen. Nawr, os i chi wedi gwneud eich gwaith chi a arbed ar Google Drives, chi'n gallu just mynd ar Google Drives cael gwaith, neu os i chi wedi wneud ar eich cyfrifiadur a mae angen chi lanlwytho fe, chi'n gallu gwneud fyna, neu os chi'n gwneud gwaith newydd, gallwch chi'n gwneud un o'r rhain. Ond ni'n mynd i dewis dolen. A wedyn, i ni yn mynd i glido y ddolen mewn i fan hyn. A dwi'n wneud naill llai drwy gwasgu bwtwm dde y llygoden a gwasgu paste, neu dwi'n gallu gwasgu control a V. A wedyn dwi'n gwasgu ychwanegu y ddolen. A wedyn y beth ola byddai'n gwneud ydy gwasgu cyflwyno. A wedyn, jyst gwasgu cyflwyno eto. A dyna ni. Dyna ffordd i chi'n anfon gwaith mewn o Prezi i Google Classroom. Hwyl am nawr a cofiwch hoffi, rhannu